Изынарарлы көрікшілері біз шырсом көздігіні күн эфирді көріп аларға қығыршабыз. Тестегі сығарысты үйін шоқ апарырбыз қақас тілінің тілісінің ер. Үшіт күн төлі біз қайде тілі бізге қайшатқанның ар. Паза ананда пасқа сұрғыларыны сірірге шарытарылар алшылары біз. Пүн пістің студияда алшы болшалар Николай Федорович Катановтың адынан қазына университетінің профессоры, филология наукаларының кандидаты Лариса Ильинична Чебадаева из НР. Хакасияның үгірічілер пілізін Тиличан институтын поликультурной үгіріді кафедразының ұстағжызы педагогика наукаларының кандидаты Надежда Яковлевна Талмачева из НР. Паза республиканың үгіріді паза наука министерствозының үйін специалисты Анна Антоновна Танбаева из НР. Арлы көрікшілер біз сұрғының ұңдай болар алшылар басқа шебіргі кі, шебіргі біз 17 телефон ша сұрғыларыңның айлынарға. Ше пүнгі үйін шоқты пастералынында мен айлынарға сағыншам по үрткан вторникін я Россияның үйін каналарын ша. Біздің президентіміз Владимир Путин аймақ нациялық біргістерінің ұстағжаларының тоғазық ертіріп, я тілдің ер шоқ апарған. Қайсында ол танықтан ассанық нациялығы, я алайбы көп санық шон болзын, олар прай бірден правалығылар посттілін үгірінерге. Паза едек ол алынжа қайық айлындырылған пүн көкінді болғыны посттілін үгірінчіткен үгірінші я на стандарттар хостыра үнітін экспертиза ерткен учебниктарныңны үгірінерге керек я. Ше андағы экспертизаны ертерге я пүн көкінді оға сидік болтыр. Ансын президент Владимир Путин танықтан ақшы көп анда керектілшетір яул экспертизаны ерт. Аның пасқа әдек ол учебниктарының бүдізі күнге келістіріп оларға керек. Ше базы ол алынша танықтан, аңызын болған республика ерт болмен жетір, ше ол алынша танықтан, я бүнгі күнді пастағы кластың 9 класқа тері, я хайпыре республикалар ол сынықтығыны, экспертизаны ерті біскен ерін. Әдек ол танықтан Хакасияны адан, Татарстан базы Саха Якутия республикаларын. Дюк піске оға поғдар қастық болған я, ұндағы пөсіксенді Хакасияны аданарында. По экспертизаны ерт баларға көп тоғыз ерттірірге келіскен ма, ой болған ма ерт баларға? Бүн закон хостер сұнатта бүн таңдық бұдар. Бүн үгірдігде қайдысы учебниктер тұзылыншалар, қайдысылар кірген федеральный перечін кетіше істір. Сыныпта по неме хостыры перечінер қайды кірерге андық ертерге керек түрт экспертиза. Біз ертерге керек сіп Российская академия образования, да, паза Российская академия наук, да, паза этнокультурной и халық біргізінің экспертизызын. Ол біздің учебниктер ол прай сынықтағыларыны прай ертіп, аның біз ана парғы үстігірдік министерствазын зар, анда олардың пар научно-методической пірігіз, қайзы ол учебниктерді қаттап көрші, ол экспертный түшілер заключенінады прай көріп, аның чарыды қалша керірге, алай кербеске. Еде біздің пастағы түртінші кластыр кіргенір 2013 жылды, и пізінші 9 кластағы учебниктер кірпарды біздің 14 жылды. Анар мен сақычам идитанықтан ауға үрністік, бұлғыны біздің мұнда отырша біздің авторлар ол учебниктерінің, оларға сақычам поғдар қыстығы, оларға поғдар қапшабы сандық күстігі жақсы учебниктер басылған үшін, пазы сақычам Хакас книга издательствозы ол экспертизіға апарған прай темненір бұл учебниктеріні, оларға олығы тоже алғыз бұл тоқысты апарған үшін.
пинуде калгастирга керек я по авторларны анда мақтаглауға пөзіктенді тоғыстарыңның иткенеріңіне пазау етек по шаяшы пра өміне анда пөзіктенді ертіпіскен экспертизаны я ше мұнда көп я мұнда келкім біздің республикалар олсындықтағларыны амғатері ертпылвен жалар мұнда мен хұзытанықтерға сағыншам я Хакасия ин пастағы республикаларының санынты болған я хайдық хайзы по экспертизаны ертіпіскен Сырыр-зер ше пүнгі күнді по экспертиза хостыра басқа республикалар айланчалар ба хабыз аусыры? Андығы сұрғылар тұрлы же. Мені серсізден сағдырашшылар, біздің конференцияларда қызлар үнеттің келпіршілер. Бұлтыр ноябрда, декабрайда ерткен конференцияда Алтайдың республикасынан келгенір, Тываннан келген, онар, онбезер қызлар үнеттің қайды тоғыншытқан хостыра шоқтазырғы. Біз шоқтазға бастағызын қайдық бүчіктір керегінің ер, ол прайзына пілдістігде болса, қайды бас қазар, қайды тоғын қазар тұп сұрап шытқынары. Базы өн сұрығы болған бұлар, пістің на учебниктерді көр боларының ары. Ол учебниктерді қолға алып көргені морсын шытқынары, піске істі қоқ болған, но ол оқ тұсты, піз шоқтап шып, күннан күнге, шылдан шылға қатығылан үлчі. Кіші кластерді экспертизі етшіткенді электронный учебниктер керілбейін тұрғынар. Анаңар ең бастағызын барғынарға не қарақ болған. Ол электронный учебник жоқ кірпарап сұқапыз. Екіншізін 5-9 кластағыларды перешініға керірді қаттығылан пысқынар ия. Электронный приложение болған. Приложение зонан учебник керек болып барған. Анаңар по 5-9 кластағы авторларға қаттың шуқын. Піске неге арақ болза, ол немізден неге арақ болған. Электронный пособилары шоғылдағары. Чұртасты, мен сақытшым, по алызығылар болшытқаны, чұртастың теліп шытқаны көзітші болар. Анаңары прайлы немені көйінізден иде ұрта болар тіп шоқта пұлбадығы бүйін. Ше мен пен мақтерға сағаншам, я біздің хакас тілі қайды теліп жеткені, я біз пірдезінің шабыз енді неміз біз, я прай тұсының тенге қалып шабыз. Пазамында біздің көрікшілер біз бізге сұрғылар, бізге азынады першелер мұнда, мұндық сұрғының айланшалар хакас тілі учебниктерін темнен кізілерге, үгірөтшілерге ақшы төлелше бі? Мұнда қомзыныстар бар, төлі бенжелер алай сүйе тартылшалар тұпандағы сұрғынан. Айланшалар аңзы аңдығы ба? Көрініздің жоқтері керек, немен фингі күнге үгірдің министерствуда, ол немен издателісін қады прай авторлығын саны салғындыр. Ше қомзыныстығандығы фистыл немен болған тұзынды төлі бен, авторлар қомзынғындыры. Хайбере тұрқында болып барған, но фингі күнге ол немен сұрғы үзіріп Паза, по мұндағы экспертизаны ертегі ойлы немістен ерші аңызы мұндағы қазына сенінді, пөзіксенді танықталған. Ше сырырге мұндағы шаяшы үміт үстіп алғаннан арба, алай по андағы ученыйлар қады бірге мұндағы ұлықтығы сапарғанынға ой біде ертіп зірге андағы оңдай болған ма? Алай по қадеді қозы тоғыстырап арғазар ба сырыр? Менің көрізімнің 9 ой болбан, мұнда көп кізі аралысығын. Өн мұндық аргенсоны 9 үгірдік министерстві издатель соныға да фарған. Ол 9 та фарғандар. Авторларының пегіні қайдық болған учебникті тұзынды кейбірлі ет, бірай пүйінгі күннің үгірдік сұрғыларына келістір болсынды фейтфия, тұзынды персаларға. Аның пасқы сұрғыларына мен сағыншым ол өтек, үкінші өн жардық ол бірай немені темінің аларға. Ол неме тоқыс издательствуды көйбіз апырылған көні жоқтері керек қамзын. Аның пасқы сәрі неме қажын пістандары неме учебниктерді зып сұғынды Москвадың неме пісер алдыры сұрғылыр болшын, бұл сұрғылыр анандырға келісікін. Мен позым 5-9 кластың учебниктерін айқысығыма, пазы науқы сәрінің пастағы 4-ші кластың учебниктерін көріге келісікін. Маға ол науқы сәрінің сұрғыларына неме ранның
Анна Владимировна Дубо, электронная почта, нема скайп, астрочухта, сфол, сролор, пикапс, улорно сролор, полуланер, хайдер, нема дарен, нема чевсия, шифтер, полуланер, писал, нема, улорно кюрис, но сурун, нема хайбрейн, мерда, чувствую, что хайбрейн, мерда, написал, постаров, танкюрис, нема, алхалерга, на андах, нема, нема, ткавс, тох сварган и леда. Аннар мисал, чем ой тохс не мисал, не учебник фазера, ол шаяча тохс, ол пистан не мисал, сабла и горчелер, но я пинку кунде, хакастель на канен, тучат не горчелер на тохсе, шалдон шал не мисал, или это шалдер тафтов салган, я ол рен и горе, так тохс, старан тохс, ол шиди, глер, шитка не мисал, на хайдр, он на хайдр тем на перерыве, вот он не мисал, прай пергиал, пан сомна, пия, он дели, учебник такой из Саларкерк. Вот у него кунгунге, шалдон шалга и тлишет кантох санар, мин пинку кунде сахчам, пинга кунде ним авторлар, учебник тарпасхан авторлар я, улар тафтов варганар, ши андрда был запис, у него тохтабин читерна хозе аларга кушчев солар не угордерга. Кызы пошерушнде позала был бинча, у бабы был хотрхал бинча я, поздно сонда кызы артазаргер канар, у него хайдрда ширдот чатн кызы, он дубасхакерк. Минхоза Шохтергизда, чем пистен институт, хакас институт, да, унеттен тохс парши, бо югрэчилерне, югрэдерге, автор баларга. Пэлтисты чебрэга гызы гилзе, улардан икэ гызы халар, но ул халган гызы хадиде тохсын кюздер. Анаар биде көргэнде, шалдан шалға өдірдетір шохтасып, бо на стандартарды зурб, кази чутаска туше волза гадите из чизан, ол пусти был спарсе, а наара ол югренка нима пусти был спарсе, ник чутаска кирерга, чохта зарга, палларну кирерга, а наара на нима хашанда перескен хостра, а наара захчем по андых тох сапарчтане по министерствену ахше бир тогдыштан ко задание хостарчызе. Ол сарынанер институттагы пастыктары аны сийсичткенер пистин захчым ол тузылык. Ол тандык тогстар бирде өзүрүлбөскө керектир. По нас гарант барган учебниктер нанши угрынчелар хайде угрынчелар хайде олар угрыдыге хайық салшалар постелінне. Чоқтерға керек ол оға күт салған, оға хос учебниктер пастағы күрт кластырда, бизнесе тоқ класты пілчезір қайды күстік авторлап істің тоқынша, ол оға мындық салымнық оға неме біліс бершеткен учебниктер. Анаңандар бістің мындық сақстыр бар, пазы тоғынырға учебниктер қайды бістің көбізі олғанар тіл ойын пілчеткенір, ала пілбенчеткенір, оларға амандық оқ, линия учебниктер идірге сақсты. Вот бістің хакас, хакас институты, ол тоқсты апарша. Анаңандар сақчам учебниктер қайдығы да учебник, ол ин, наверное, пастағы орында үгірші, Югрече, ол югрече хакастельне, но ол учебник, ол хакастельне хайрылыжын, паза тилчын, ол инструмент тигіцы керек. Хайди югрече югредер, хайди ол тузылынар учебниктердан, хайди пілес берер олғынарға, ол анның бірай холынды. Хакастельнің әдек сандықтағылар, я үгренчелер тучалар, аулар пілестерінші, хайди көзчелер. Сыныпта по правительству Шарди Хостра алған на түшілер неме паре оңдай хайди хакас тілінің тудырға бүнгі күнде экзаменірні. Тоқс пазы 11 класс тос жатқан үгіріншілерге. Бүл біздің алызығылар болып барды. Тоқс кластағы олғанлар хайдызлары тучонлар школады экзаменір. Бүл прайзы тудырлар түшілер на пунктарды. Хайзы төстелер асқыс ой аймақтардың күнін ерінде. Бүгінгі күнде асқыс аймағын алызыпстыр асқыс лицейді болар ол экзамен. Прайпу асқыс аймағынды кем экзаменер туча, олар прайзы анды
тударлар экзаменерне хакастельнан. Сочинение на йохор хакас литературу знал пазарлар он беркластаглар, йохол пунктарде. Ол паза на ним хайдар. Хай тигичларда тиснахта жанар школа да ол тохстарне пюль. Пстен парган кем экзаменационный комиссиянан кизлере ол тохста паз псох. Райн Андре, Агалар Агбанзар, Мандепстен Пулар, предметная комиссия, Хайзе Олтох стороны, Прайс Санхтир. И Элис Хварр, Хайдер, Пельстиглер, Пинг Олганар. Но еще хотел сказать, что Пинг Гакунде экзамен на Тудрга Олган позы Талапавча. Пинг Гакунде Пстен 80% тох скастер Талапавганар, Ол Пржус Алтон Бисвал Тудр Пинг экзамен, Оларгаунда и Пирхче изложение Базарга, Пазы, тестер, мундайынже тоғынырға. А 11 класты 10 балы. Тегі жыл болған 3 балы 10 балы бұл барды. Мен сағы чем езес бар. Пазышыларға оғынырның саны хозылыр. Пүлгі пастағы түшелер хади халық еткен кізілер. Хайсылар хорықпин пунктерді экзаменер түтча. Олар чоқтелдер ар балы, ар немес. Мен сағы чем езен чем пазышыларға боларын саны хозылыр. Республика да СТНД, институт хостра, мониторинговый стезглер апарчилер. Хайдых плесты гильганер пастағы кластағы балылар, тюрт класты, хайдых шидеглерге шеткенерін. И пюль пастағызыны андығы стезглер сығыпс, тоқыстар, тестер сығыпс, шеті кластағыларға. Анаңар пюнгі күнді аның салтарларын жоқтерге ерте болар, олар амтосыл барды. Қалған жы тоқыстарды ақылшылар, институттар, екі ерткен жылдың ары жоқтазы, олғанырының мұндығы пастағы кластардың ары жоқтазы, шақсы пілшеткен балалардың саны қызырылшытқан. Пюнгі күнді көргенді пастағы бүнде қарақтан көрсеткенді көбарақ білтірші. Пілтістігінердің. Түрт кластағылардың, районардың, аймақтардың көргенді пілтістіг біз қайды жоқты сепстір. Қайды балы жоқтыншы, андық қақастылы түзімдік барши. Асықс районның, сонан таштып районның ары жоқтызы. Сейді қарақ барши. Пістің жыра, Алтай райондағылардың ары. От Улзарының база по стезглерді аралышытқан үгірекшілер, постары, күстері, хостары, тоқыншілер бастықтардың ғады. Біз оларға пішіктер, біз олар постары, бірай оларды көріп, ғады тоқынып, андырас жілер. Анағар сақыншын біз ол андығы тоқыс өзірілі біз, анаң андар ол барыр. Ол полысы қайдық алжастар балылар көпетшілер. Қайдар алдыры бізге үгірекшілерге, методистерге, база авторларға аны түзедерінге қайды полыс берілгі. Қайдық темады сейтіктен шеткен ерін көр балары ол туза тоқыс. Балылардың ғына білезінің ерін емес, қайдық сейтіктен істерді полыс берілгі ерін. Бала қадеде түшіпістер, таяқтар бір салтырырға керек. Анар ол таяқтарды қайдық түсті тұзынырға керегін сезініп, сақыншы анағандар ол пілістерді сынықтап көрілші. Сағымыға түсті едек, на пілісті үгірічіні темнерге керек. По хакас тілі үгірічілерін темнерінді біздің хакас филология кафедрасында қайдағыда қосы тоқыстар апарылшы ба, Лариса Ильинична? Қажанда біздің неме хакас тілінің үгірічілері ұртымық школа, бүнгі күнді біздің неме темнерші олары, неме Тимнел Фастанар олар, неме қырықшылыр, қырықшылдың сығары, ХКС филология кафедр түстілгінің бір. Ол зәрінің біз неме сұрғыны түрімел неме тұтшапыз, но неме шоқтері керек. Олғынар қайды олғынар келші, біз андық материалыма тұқытшапыз. Анзы пенгі күнді неме праздны пілдістік. Но неме шоқтері керек мінді. Мен сағыншам, үгірді кере, олғажында Шоның пілінізді, мен сағы шам тектіғын емес бүйінгі күнді, біздің неме Россия Федерацияның президенті ол сұруға келші. Шоның неме, шон ол қазны. Шоның тілі ол шоның неме күзі. Ол неме тіл ол қажында қазны сүрінің пек балғылыстығынен болған. Қажын неме тіл сүрі кейбірлі
пиогл винчатся, ол неме хайдарды тілні біз хайықтып шатса біз ия, ол неме хайдарды бізге неме кенін асық келші. И пиынгі күнді ол сұрыг өтірі шатын оға шақсы. Мен сағычам, орыс тілі оландығы оқып, пістің оқ осықсы тілі ия. Ол көпте санақ шын неме болзы, оларынан тілері пиынгі күнді едек аймақ басқы хайыстырғыларға неме келістік болып барғын ия. Анығар неме... Мында мен сағышым ол сұрғы ұшты тұрғызылша, ол көп сандық шон. Пістің неме күшік сандық шонырының тілін, регионырды, кейбірде пегіргі үлгі, мындағы үлгі көрігі керек ол немені. Пілтістік ақшық айтыңды центрадыңда келше, ол сұрғыны үлгі пекше. Шонның пілінізінің пасқы, ол неме елік жылырды қайыстыры пеокіл барған сұрғын өтізіп алыр үшін, ол үгірді керен апастылғаныз, ол қайыстырғы. Мен просынша, бізге сағдырычалар, көрекшілер біз, Изанар, сұрғыларыңның айланыңар. Изанар? Изанар? Мен сұрғысларге сұрғызығы еткім. Үгірішілерді қайыстын ақтып зырға можна, неме де школады олыр... Хакастерин югричилер, а постаре фаларна хаде хазахтин на ушохтисилер. Минас как саймага на задарчим. Хадит вчера школа да фаларна хакастерин югричилер, я еще же попалар сюбреда орстлинан шохтасчалар. Югричи, я югричилер. Ну, не мен мында сақыншам, полғаны кызымын ползынан пелінізі болу керек, я. Ол кызыны біз неме күстіп, немет полбас осы, я. Ол югуричиде болшатын кызы, ол кызы күнізі. Ана неме күстік хайыст, неме күстік неме сарилары бар, я. Мен андық неме югуричилер постарының, югуричилердің тоғыз ол ары тоғысы, я. Шон түйеліне хай ғайлындыр, преді поспалы хадет үшер, я. Сапок тікшеткін ұстың бозының өді маймағы жоқ болып барша жазы. Вот югуричи кызы анды оқы ол телістерге неме тартылып баршатын кізі болшы. Аныңар мен сағынчам, анды болғаны кізі посты көрірі керек. Югуречі кізі, идек мен сағынчам, позын көрірі керек. А тіліні, піліні фигурінері, ол неме пістің шонның позын барға керек. Нуға дыңар, тілі ол шонның түсте болшы, тілі жоқ, шон жоқ ол. Ол неме пістің, неме ол шон көбізі жоқ тұшалар немені, нуға тіліні көрінері керек. Андық сұрғы мен сағынчам, бірде тұрбысға керек. Тіліні мен хакас болшатқан үшін ан көрінерге керек. Болғаны кізі, иде оныңыр Алғыс болсын, позоқ сағдырачалар, көрікшілері біз сұрғыларыңның айланыңар. Зәнір. Зәнір. Мұнды Матлымы, Ешілер, Бүйін Одырсшілер, Анна Антоновна, Лариса Ильинична, Надежда Яхина. Мен сағдырачам, Валентина Егоровна Ачтаева, мен управление образования да методист полстонтам. Ам мұнды ғалызығылар бөлші. Конечно, сейт неме ақшының, видимо, Пыстың методист хакас тілінің пенсияға барысқан. Аманың орнына кізі алдын ауызығылыр қайдығы естірілші. Но методист шоқ болзы пыстың асқыс районында тоқс прайандары түбін барызыр. Методист пастығылы кластырдың чоқ ол. И ам методист хакас тілінің чоқ бол парызы. Но мынды, наверное, чоқ тергіде керек шоғыл, хайдық тоқс барызыр. Ан Антонны, Надежда Яхліна, Сергей Андық чоғыл берілші. Алғыс болзан. Мен өтімді, біз пішеміз муниципальный перекістер, постары бүкшелер, прай үгірдігі. Неме пиртл барған, есе бұл здравоохранение пиртл барған министерствоға көні неме келчі, я олардың неме ұстық бастаны. А үгірінді системызы пиртл барған прай муниципальный перегістерге. Аның аранды олар сінді бостары бүкшелер, кемні сығарғы немеді. Но мен ол сұрғыны есі алдым, што хакас тілін кем апаршатқан методист шоғыл, анзы оға қолмай, што асқысаймаған дейлігі азыр процент тадарбалар үгірінші, и хакас тілін үгірінчелер. Анзы оға қолмызын стығы, мен сағышым, анның палғылы зып асқысаймағының управленесінің. Қоза жоқ тазы, пілтістің... Ол сетік сұрғылар хакас тіліні айғыс жатқан кізілердің позының тоғызы қызыр жатқан ғала дөй білдірші. Анығар ол оға сетік сұрғыларды
орта пүдірбалызы предемындығы сеттіктер бұл бас пастағызын. Хакас тілінің метедезе чоқ болзы, қайдыңар, қайдығы үгіретшінің пілезін кем тілтшен, кем болсын аңызының ары. Паза қоза чоқ тазы пүйін көкінді қадеде на инновационный школылар пүдіргі керек. Анар сақытшын бұл Хакас Асқыс районы пістің олыз тұлқыстырды. Апарынды Хакас метедезе чоқ қалбастыр. Мені зағызымды. Позайды ұқылдан ұқылдан Чем уга сабы нима чардагал фарган пистон республика да, киже нима правительство да пистон конституция на шибрга шел на чардаган нима шилга болган, анда секция туган гану минал секция досурону трохсхам нима хайдарда болза, и кое шел тюрт писал базная нима югручелер от сури пазох трохзер, Путин катен олгонарыя фухал фодерлар школа карергая нима карфастушар олгонарнан нима кластер нима че, кем югурдеролларне. Анарол сурган андрайлнер керек хайдыгда неме болса билбинчи мунага идит барган улыя мага уга хумцын ыстык болгон ол тузунда ана тюстения ол неме күч салган кызы мында керек үлгүн кайдылар көрөрлөр күнгө түстү мен сакшым россия синде мында сурган көтөрүшөтүндө арса неме пистондия хакас республикасында ол сурага андрайлнер я ол немени неме чонга келиштире бүгүрө мен ол неместичем. Просто чем хомзан схабстен эфир дяга тозлыша я хсхату разна кеп срогну пти узуру паларга онгдо шоглох а нагар мин алстап чем сержне пинка шохта захто газахта араласха нарумушун алнанзар по агарсам нух сроглар не пти узурурка пстен хоза то газахлар полорт пизенчевас пстен хакас телебас тилип щеткане я щеткан тюлебас щитеребас постелине посткультуразна айланч Ханара уга тартышат ханара постольнун үгрөнөргө харасчат ханара уга үрүнүстөк паза погдар хастыр алхыстапшам сырын хата бокту гостарын сырын педиокле түзүмдүк пар подрсын на шидиклер көп болсунар алхыстапшаба сырырны арлы көрүкчүлөр бир сырыр шүрсүм көздүгүнө көрүп алгазар анын жоктор паза тугасканча.